Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere spille mer haut e Quiz an da kucke mer eis dat direkt mol un. Hei ass de Quiz och schonn. Sicht wann ech glift déi richteg Äntwert. Wat fir eng Äntwert passt bei d'Fro? Do gesitt der hei eng Foto, déi ass wichteg. Fro Nummer eent, Moien, wéi geet et? An do hu mer hei zwou Optiounen, Moies, alles an d'Rei oder Moien, alles an der Rei. An et ass natierlech Moien, alles an der Rei. Fro Nummer zwee, Wat gesäis du op der Foto? Ja. Ech gesinn de Logo vu Google. Ech gesinn en Hausdéier. Kucke mer eis d'Foto nach eng Kéier un. Net, datt der ze vill iwwerfuerdert gitt, gell? Also ech denken, dat do ass, ech gesinn de Logo vu Google. An dann Nummer 3. Hues du Internet doheem? Jo, ech hunn Internet doheem. Jo, ech Internet hunn doheem. Äh, ech Internet hunn heem. Ja. Also total falsch. Ähm, et ass ech hunn Internet doheem, dat ass eng Positioun, also doheem. Äh, ech ginn heem, dat ass d'Beweegung. Sou. Fro Nummer 4. Wéi dacks gees du an den Internet? Ech ginn all Dag an den Internet, ech goen all Dag an den Internet. Jo, dat ass natierlech d'Conjugaison vum Verb goen an dat ass onreegelméisseg, dofir ass et ech ginn all Dag an den Internet. Fro Nummer 5, Wéi vill Stonne pro Dag gees du an den Internet? Ech sinn zwee Stonne pro Dag am Internet oder ech sinn zwou Stonne pro Dag am Internet. Jo, do sinn eigentlech zwou Schwieregkeeten, déi meng Schüler quasi all Dag falsch maachen, ganz vill vun hinne leider. Stonn ass weiblech, also ech sinn zwou Stonne pro Dag am Internet. An si kennen och dat Wuert Stonn net. Si soen dann ëmmer, ech sinn zwou Auere pro Dag am Internet. Auer, dat ass la montre. Stonn, dat ass l'heure. Jo. Ech sinn zwou Stonne pro Dag am Internet. Fro Nummer 6, Fënns du den Internet eng gutt oder eng schlecht Saach? Ech fannen den Internet e gudde Saach oder ech fannen den Internet eng gutt Saach. Saach ass weiblech an dofir ass et natierlech eng gutt Saach. Fro Nummer 8. Ech ka vläicht e bësse méi grouss maachen. Ja. Fro Nummer äh, 7, 7, entschëllegt. Wéini waars du fir d'éischt Kéier am Internet? Hm, ja. Dat ass schon, bei mir ass dat schon eng Zäitchen hier. Mee ech ka mech op alle Fall nach un eng Welt erënneren, iert et den Internet gouf. Jo, ech géing och soen, ech weess dat net méi, ech wëssen net méi dat. Et war definitiv an den nonzeger Joren. Ech weess dat net méi. An dann Nummer 8, Wat hues du léiwer, den Internet, d'Zeitung oder de Radio? Dat ass och e Saz, dee ginn ech ganz dacks gefrot, Wéi seet een ça dépend? Dat hänken dovun of, dat hänkt dovun of. Dat ass d'Verb ofhänken, dat ass en zesummegesatent Verb. Dat hänkt dovun of. An dann Fro Nummer 9, Wat fënns du besser, Google oder Facebook? Ech fanne Google besser wéi Facebook. Ech fanne Google méi gutt wéi Facebook. Jo, do musst der oppassen. Méi gutt soe mer net am Lëtzebuergeschen. Normalerweis maache mer de Komparativ zwar mat méi, mee gutt ass eng Ausnam an dofir soe mer ech fanne Google besser wéi Facebook, definitiv. An dann Numero 10, Merci fir d'Gespréich, all Guddes a war. Gär geschitt, och dir all Guddes, bis geschwënn. Merci gläichfalls, gär geschitt geet och, awer hei gesitt der, do ass e Schreiffeeler, gär geschitt, schitt kritt zwéin T. Gär geschitt. Voilà. Méi Informatiounen iwwer Google fannt der am lëtzebuergesche Wikipedia, ganz interessanten Artikel. An hei ënne riets, dat gesitt der elo net, nee, kann ech do, nee, kann ech iech net weisen, ënne riets ass esou e bloe Knäppchen, wann der op dee klickt, da kritt der dat elo automatesch verbessert. An da kucke mer eis dat un. Een, zwee, dräi. Fantastesch, alles richteg! An dat war et och scho nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an ech soen iech natierlech villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Ah, ech weisen iech nach, wéi geet dat scho méi? Meng Kontaktadressen, jo nach vill méi sou Übunge fannt der op exercice.lu, grammaire.lu, ech sinn op Facebook, op Youtube a meng Bicher Verbentabellen op Lëtzebuergesch, 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn, au revoir.